APHL si asong pen 6 sidula puthak cherok toga mai la pen armu ke chejeng ame ki padapon Center Dilaujan Rongpang Mga Habar Sarlang Kiyon Duno Topan Karchupon MLA Dorsing Rohanga Hin Ben Irrigation along Lealong Eviction Jia Puthak Lang The Kacepak Langpong Jakong poni 5 player ni ada por 5 crazy malong pen dipualong kido Ru Samson Singh ti Amir Badialong APHL si arat cari asong ahin pen 6 sidula puthak cherok toga mai la pen armu chejeng ame pedapon bang to amelong APHL si tripia hin pen meipu jai kathar kongchun bang tar kiri rong phar Bisar Kindar Chun Bang, Samson Teron, Chom E Chun Bang, Kursing Tiso, Women Wing Achun Bang, Rita Kramsapi, Somsi, Dipu LA Meipu, Chun Bang, Haurakat LA Meipu, Chun Bang, Pothar Langso LA Meipu, Chun Bang, Bogajan LA Meipu, Chun Bang, Pen Chenglok, ex-candidate ke doan la pen APHL CCA Claim Bang, Yes Committee Along, Claim Bang Pen Chenglok, Bang Turi Fosusi, APHL Apan Kikroya Radatum Chetongdon. Alang litumpen ke jong ponake Karbiang Autonomous Council kilike aronre athelake panchayat aron pensi kilik cepaterong lapen ke jakong horang tangka maha ke ther ke hapensi kilik kepahai lasi uthot kilik ke padot huai nangji lapen adai abepin pen alang litum alam jai sarpo angtong intika tharapan kenep kangnang pon lapen phatek kepon aputak administration apan pin rempon lapen prabjin pen alang litum lo nangji pusi chithok pring lap an hang tarampon dipu pen Edwinson Hansela pen Junison Rong report Malong News Arni sihat council election bilo laso election of vote election ki biya mata panchayat aron bensi election ki bi panchayat bulote hala state election commissioner ke Karbianglong abordar nang kilir loge halake inun ordinary manu halake ordinary amunit alang li thanga jakong ave lamat la son hubidha son our CNC la BJP atum ke theng ke chok kapa pheripen election voting la pen polling agent pape dodun long le dat lo la pen ke silta chonghu pondet titi anke haing tan dampo un anteng dampo anke akunang thapo titi la tum kibi la penke munit amunit kavedet amen tala tum thapare la ke dokok atum hanke pape wang long le paperi si pape wang long le det lo ke theng ke chokang bei pen la puson si kibi lo la tum la si la tum se pe hai lo la ke bongo sena abudi pen si ke claim lagi yok pen nakali lagi bongot sena tum si ke rabdun la si hala counting huta Singhason counting along ke lang dun atum bongo sena ong mudak rairi la puyo hala tum a choy ke lok la pen ki ik se jing choy ke la tum a uniform lo ke bongo sena tum la puyo la pen la lo la si akahin no se claim la si ni tum ka demand ke kinang ji ke la son che chok che pin che theng the pin munit atuma phan papere ther the pin pen election ako pedo tunai kapedo tunai ta sik schedule aron pen si papedo tunai justice viva ahok lo we want justice la tuge la si hadi athima justice abete go pulo do po lage email John Tuson boke justice abete re-election nang po lapen lai re-election hut BJP atum akahin no kampa pe claim long le det nangi kadu eta law ting pen si election do nangi anket lang tha komat mage hai la thuge BPHL si hai vek bo laga thek long la tum la si kaperi si la ke chok che aron ben ke claim non anta nilitum case ke file non anta high court along si dolang panchayat aron pen election pe dolong nang ne punitum case ke file do 15/2022 number PIL 15/2022 non anta dolang lapen non anta alam rai relang ke rai jine rai rene pute ke non inkoi rapor ni ako akis thur thuji pusifu ante la anta ing hong hede lo la tu
kang hong le te la tum ke rem phu ke la si la tum bibor idet election ta la pu la si la pen la neli tum ka kera ke hang ke la hello la pen BJP tum la bongo senalong arum dora garbiatum inglong aratum abirudhe ke claim la sobang ington nangji alang litum power long lopen ke alang litum power long lopen non anta a committee ta form helang executive committee seta non latum rong pangthir garbiatum aphan mesen amonitum phan eviction datlo lapen ke non a ko eviction de lang garbiatum manata ha pirbialong rong pirbialong lapen manjata lapen ke ha bitungta lapen itu marjulong ha singhasonta ako eviction di pu matipong ta lo eviction di pu la tu pu pia pot la tum la rong kut bethe lapen loring thepia long pia pot eviction se dat la utor bor bill long pia pot eviction se dat dake illegal Indian lapen illegal tum sai sil ga dake do lapen hala VGR along Keronia long pelang pia long la Pawan Kumar Rai la pen tum amunir la tum hatak cerai tip la tum phan pia pod eviction sede la tum phan hala eviction ra at least hala sar tip angju phanda la tum long le big chiri kre inkoi rahinian ta pi thek thede high court order do ko anda pia pod lo la pod ni tum chini lo la so tuliram rong hang tang ho Yoren Singh betang ho MLA minister MP atum EM atum MSC atum anke latum aphan bongo sena atum si kokrai latum manante na bongo sena atum aninke hangaling si latum kam ko feklem la sinitum la pu thake nilitum che song lo Hempreg long leti Hempreg long leti Re-election pe do nangji Re-election pe do nangji Six schedule aron pe Jakhongi phaike thamarni sangti hedimate bali pothar ke parlo center dilaujan rongpang mohabar ingdeng kre phwa farman sadlang ki onduma toma phankar chopona mai kapadopon sonse rongpang mohabar rong plido literang arong den timung arong lapen timung ke therong pangrom pe kaprek asalang HSLC HSBA BSc Bcom lapen BA dang deng ke chop onduna tom bang trokebra clear iso jang tom phan archopon labang sokar cho melong sar dor sing timung BM AGBP ahin pensimai cari pon lapen melong manpeng ke do rong asar sar chandra terang sar longki rong hang rat sai klem bang kensing rong pi rat sai klem bang sar biren tiso medical sai klem bang sar nobin timung rat sai klem bang sangpi podomi timung pilo than bang pi thare kangbra kro lo than bang lapen thare longkamar timung lo than bang atum chetong hanjang nasben rajibson rong pi report Malong News Jakhongni phaike thamarni CM Banglo along pherangke amai kangni ponahod bolong komaji along kedu irrigation along le along aron reben keche ke bia so tum cherai labalong eviction je puthak pherangke pen karju ponahod MLA dorsing rong hanga hin benlam the chipaklang po arjid include pen irrigation along le along aron reben kedu aputhaka tharle mate eviction je phan lang pherisonim so aterang pen chenglok ongdung hamphanga song tum chitami Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hanga phan pinpura lo pajir ponlo bontame pinian ta eviction rat ke deng ponje alam awelang sila solong MLA dorsing rong hang pen kaning je pon ke nilitum labang so puthak tame alamar julong lo bondame irrigation department pen nilitum mate Karbiang Autonomous Council phanang report petik tokjir pen irrigation along lenang cherai erlo pup nilitum phanang paleleti ke nilitum tame sai cheklem ji akasik sakdo lapen la solong komaji along kedo irrigation department ke Karbiang Autonomous Council under le kedo kali lake hojai district lapen Nagaon district irrigation sub division under si dobong lase Karbiang Autonomous Council pen tame prabjin pen la solong le Karbiang long irrigation division of Hanang transfer non until anapisi irrigation department ben Karbiang Autonomous Council of report nang pilote nilitum action and pon un popusi MLA dorsing rong hanga hin pen ningje pon dipu ben thorom sing rong pha report Malong News Mungkin nang ningje lo mongke bang jelang utama la bang so eviction drive cycling mo tolang tasila sonje la bang so la bolong koma jilong irrigation la long la ron repen kacherai da puthak name
hampang song tu nabe nang itu han labang so pintura lo pajir pono tapi hala bang so di long komen tong nang itu labang so setting pon pon eviction na bangke labang so alam thi bangke miltum alam long lo seta na tum ke jing la hello hala bang so along le irrigation a department phansi kailok along le si irrigation a department tum ar bengo thomas council phan nang report petik di tum along le ke bang nang cherai adlo punang report petik ke bang ke kam ki claim ke siksak do pen la bang so irrigation along le ke la ke karbiango thomas council andar kali la bang ke Nagaon district Hujai district hala so irrigation a division tum andar lasi nitum la tuman pulo prabjin pen la bang so along le karbianglong irrigation division phana bang nang transfer non la so pen a visi karbianglong along ke do irrigation department se council pan report pipo la so den council tumi in pen action en unji hello aron Telehor pathua klamalong nokbari along ribang phame kangnipong Dhonsing tok bealang li phan nok be puta pu alang li nokbari habe tom phan tong sekot ben dia nang johang nang ji pora nokbari along ri habe penapor pipondo lapen jong si dia nang johang hi pulutang ta ahem harlong stame vek nang kok puta sodak pen hangpo nizang karbang long telehor pathua klamalong nokbari along ri bang phomai kangni along karbi honghari aron bari manpeng ke thenaya bang phophan chophapang jang pon lake nokbari along ri habe kong lonsing tokbi nokbari along ri asar rajan ingti katha ronghang habe kethe baliram tiso dera habe kethe rupsing dera nokbaria longri arlo akong chun bang dhoniram ingti nokbaria longri asar harsing teron atum chetong dun pen mei pang cheng ponlo lapen abang somme long rong asar rubasa riso basa sarbasa lapen anpar tahal pa hina hin pen ke bang ong dong ara atum chetong dun pen mai pang cheng ponlo me long chethan chimum pon alam khironi rikang mi hom bisnu terang arong lapen raju terang arong ameka rong ke thak pona puthak bidasting terang aphan richo ke the kiding atum achom pa thelong le pusi pinila al ame long pen lam the parai pon lo pusi pherang ke kahomri dona ho nang than pachin ron satgaw pen dikon terang report Malong News masih pilih nilai tu ada telhor long ngapre long ri abi pen jenglok sapu mutiar acom saran kecil tong nangkok itu sai kedeng nangkok alam tiga lah hello kiceng siap angke rong ni arat Bisnu terang pen Raju terang arat hak dak pen Jasing terang bang acom itu ya lam tiap petak Anikan alang letum congkre ini itu arat pan kepisung kapria long ria pan kepisung alang letum ajoy ni long ria saya klaim long lidat pen alang letum petak kecing wainang rong arak apong nang pehang nang pen ajoy ni acom sar tu long ria sar tu penang anak kesung punang lo kasi non ke juci juga damtang taing korapli long ria bi pan kam thu dam ke dam pen halada lam cipatlang lo lam thama chitok lo kita alang itu kang samyin alam thi pen habi pen king wai we la pen alang itu aronde alang itu mangbong charbu pen ajani kadu long ria arlu kapai sung pana bangke nelitum project lapen alang litum ajani ke nelitum kartu ke nokbria long ria rada tum bangke aronde along make project ke lasi ini nang tu labang so reporter tum phan nang tum salam thenang ka juk thak churupan athe nilitum labang so telhor pathua klamalong nokbare longri si sarhabe mai kapadu ponangko athe pigel helo ke number si ke thenai alam thela helo athe ladak nilitum phan nokbare longri long inut bahini alam nang karbo pen mekara so tum alam karju pen rongara gasor ladak rikang mi hom parong niarat raju terang lapen bisnu terang arat ke thak pen gambura kimi ke enangi lapen edete nokbare longri habe phan padamji pulaso puthak alam thebangke nilitum nokbare longri committee mate rongasar hoi pen same longri asar tum hoi pen same chomkreni pen tum che don thekte lapen nilitum along jongsi labang so alam thepen patoi tepen dak achomasar patheram de pen jongsi ladak nokbare habe kong phan kapeda mate habe bang trok phan kapedam pulutangte
nilitum ladak pini amai pensi pacini pondak lo labang ke nilitum kewangji eprang mo pria ceklo tarik kresir kep volo ke ter long samilitum nok bare long ribang ke volo ke ter program samilitum cak pon tek the labang ke anam pharo rong rak pan sami pini pacini pondak lo athe nilitum ladak inut bahani mekara solam karju pensi dak rong sar achompa thidam ni bangke nitum project the athe nitum kadu kawe dak rong pharo ke thomra rong trok kera pho arat agambura tuman cingrum lapen longria sar pini gaje tau kada kadu we bang sirkep lapen habi bang trok nitum kaje tong along nitum la bang su kladak klasak pen ciparai pono la sinitum alam rai pini ke deng pon bangke ladak bisnu terang pen raju terang arong arat ke thak pen ladak nok bare habe kong phan pathiram de dete kapedam po thepi bangke nitum kroi pon thek the lapen jongsi alang tum la solam toy pen arju thek the pen nok bare habe kong phan kapadam pulo tangte nitum kewang ji prang volo ke ter samin tum nok bare longri bangke chak pon thek the pusi pini la bangsu mai pen nitum pachini pon dak lo กินแบบบางส่วนมันตุ้มละปูอันจอดมันมาก็ชิงไว้ตั้งแต่กับเพื่อนกันเด้งกันนั่งตุ้มชิงไว้สอนดูลังมัน nilitum dolang akapre ang deng same pini la bangke ahok per bangke nilitum ladak ar put same chelar pon prui pulo nok bare longri central committee ar put same chelar pon prui pulo bon same pini munit abari matum committee tumbang nut bahani tumbang belek asai kam ke dojo ni bang pini bang la bangso asai bang tum deng pone dalo la sinitum la bangso non ke bang ji preya cheklo nelitum la so malop sinitum thik pon po non ke bang ye prang bang sila se full plate ar pu chelar poni bang ke preya cheklo sinitum pa thik pon po pusi pin la bangso alam rai pen chepa rai pon dalo Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.